Tahan channel panin ah tuni tak kal khat a khat vei ta i neih toh zel Saturday ni nitak in ah Tahan comment box ah hong kigelh dotnate ahi thei zahzah dawn kikna hun ahi zongin ah kikup khawm ding deih a mate, tua hong kigen thute kikup khawmna hun tuni tak zang to kik ding hi hang. In tua thu i gen ma in ah Tahan channel pen a member hong lut ngiat a, ei Kawlpau in ah lephe i phu ci mate, tha hong pia a, sum le pai mahmah tawh hong panpihte tungah lungdam mahmah ing ci-in ah ka lungdamna thu hong gen masa ing. A Super Thanks hong piate tungah zong lungdam hi. In hih Tahan dotna dawnna hun ah hong kihel mimal khat kimciat tungah zong lungdam ing ci-in ah hong gen nuam ing. Dotna khempeuh a vekin ah a pa kim zo kei zongin ah a tam theithei pasak ding hang a, a pa lo kha i om zenzen le zong kitelsiam ding hi hang ci-in ah tua hong gen masa nuam ing ei. A masa in ah Kawlgam thu tawh pan masa ni in ah, Sia Thang aw, kong dot nop thu in Zomi Nam Ni vai thu hi. Zomi Nam Ni hong pian theihna ding Falam khuapi a thu kikupna ah mi 5000 pai a cih pen um thei keng. Tua hun in mawtaw kizang nai lo ding. Tua hun in Falam khua bup mipi zong 5000 a pha nai lo ding uphuai sa ing. Tedim Tonzang pan meeting kah mi 500 bang peuhmah pai kei leh mipi 5000 meeting cih pen man lo dingin um ing. Hong kan inla hong genkhia ve, kigin ni dotna dawnna hun a maw ci-in ah, amah evidence om lo ci mai ni maw, tua hun lai-a putu khawng ahi zong media tua zah na om lo ding ahih teh, mi a om khempeuh a milip a Falam gambup a Falam khuapi sunga mi khempeuh zong a sim hi mai thei. Tua ciang lam khat pan tua hun lai pen gam hoih hun ci mai ni, gam a kikhel toh hun, lametna tampi a om hun ahih cianga khuaveng khuapam zong pan bel mi tampi bel a zong pai thei mah inteh. Tua hun laitak pen Khalkha pen Zomite khuapi hi nai lo, Falam pen Chin State i khuapi dinmun a om ci ni. Tua hi in khuaneute zong pan tampi pai kha ding hi. Tua ciangin ah tua hun laitak pen Falam pen Chin State i khuapi dan a a om ahih cianga Hakha zong pan pai ding, Matupi, Mindat tua zong pan pai ngeingai ding uh hi in. 5000 bel cing thei cing lo thei ci photphot ni in ah, evidence lian om tuan lo maw. Kei upmawhna in bel cing ho a cing zo mai tam ci-in ngaihsun veve ing. A Kawlte khawng zong pawlkhat pa lai ding ahih manin maw. Tua hi in evidence lian i gen theih nang om lo hi. Mailam hun ah tua a tangthu limtakin a kantel in ah a kicing zaw in ah i gen toh theih nangin ah hanciam ding hi hang. Tua Chin Amyotha Ni hong piangkhiatna pen a thupi mahmah thu khat hong hi citciat hi. Kawlgam in suahtakna ngah tung lian in ah i gen theih mah bangin ah Kawlgam ah minam nga bek a om hi. Kachin, Chin, tua ciangin ah Bama i cihte maw, tua ciangin ah Kayin le Shan, hih teng bek hi in ah, tua teng bang hanga minam nga, aksi nga Kawlgam flag tungah kisuang hiam cih leh, amau teng tawh Kawlgam a kilam kik hi. Tua Panglong Agreement a kici sung minam khempeuh in letmat thu hi a cihna sungah minam nga diakdiak hi. Kawlte le Zomite kizopna tangthu na en lehang, Kamau ukpi hun pan ahi phial zong, ukpite hun limlim ah Kawlmangte tungah siah puak pen kei bang za kha lo hing. Tua in British ten Kawlgam hong lak takteh Kawlgam a kici Thibaw Min i ukna, Mandalay kumpipa i thuneihna gam a tuam hi a, tuapa thuneihna in Zogam huam lo hi. Zogamte amau le amau a ki-uk hi in ah, ahi zonga suahtakna British te tung pan a kilak takteh i nih a lakhawm ding ci-a kikhentat in kila in ah, a tawpna ah ei a Zomite mahmah, tua ahih kei leh Chinte mahmah thukim in ah, ko i ukpi thuneihna khempeuh central ah maw, bahu ah kigawm ni ei ci-a ei thukim. Tua cianga amau hong uk hi in ah, tun ei le i cih hanga bel tu laitak dinmun ah ahi thei pha lo thu ahi ve. Tu laitak a Kawlgam khawng hong hoih dingin tuate a tuam ah federal khawng i ngah kik kei le cih loh buang, en i neihsa zaw pen lungkim taka va ki-ap khin ta. Na khempeuh a hoih ding a ngaihsun in ah va ki-ap khin ta i cianga i neihsa zaw bel a sup lawi photphot. Tua dinmun a kiom in ah tua hanga hih Chin Amyotha Ni, ni thupi mahmah ni khat hong suak hi. Tun phawk to vet hang in ah February kha 20 ni hong tung leh Chin Amyotha Ni hong kibawl ding hi. Tua sungah Zomi amyota nih hi zaw maw, Chin amyota nih hi zaw hiam, koici zat zawk ding hiam cih khawng om ding hi. In nungkum lamin khatvei video tomno ka gen inah, Zo minam nih cia i zat lian le pen Chin amyota nih hi cia ken a ngaihsun ing. Tua bel i ngaihsutna kibang lo ding ahih teh hong telsiam un la maw. Zo minam nih cia i gelh leh Chin amyota nih cih khiatna nei. Zo i cih sungah Zotung, Zophei, Zomi, Laizo, Mizo dongah ZO Zo sungah Chin minam khempeuh a huam hi inah, Zo minam nih cia i gelh le bel Chin amyota nih a kizang hi a, ahi zong Zomi minam nih cia i zat le bel Zomi amyota nih hi. Zomi minam nih tua hong pai kha ding hi ci-in ah ngaihsun hang inah, koi zaw zat huai zaw ding hiam cih bel ahih leh no i ngaihsut dan ciat om in cin, ken bel hih mun panin ah tua lian a hong gen thei lo suak ing ei maw. Tua in tua hong dotna Zo minam nih a piankhiatna mi 5000 pha thei ding maw ci ahi zong, zong pha thei mai thu hi cia kei upmawhna ahi zong inah, Chin amyota nih a manphatna le tua i zat toh dingte ah koi danin a hong pai ding hiam cih maw, tua ciangin ah khawlbawl phot ding hi hang. Israel le Iran te kilawm ta ngei maw? Iran in Israel deihlam a sep loh ciangin ah, gal lian penin a piang maw? Tua kigen thu a man mah hiam? A gen tampi ten a mawk gen hiam ci-in ah, 1948 khit a bel Israel te le Iran te kilawm ta cih lian kei bang za ngei lo hi. Gal a zong kinei ngei lian lo. Tua dan a om hi. Six Days War zong a Iran te pang lo hi. A hiang Israel le Iran bang hanga hong kimudah mahmah uh hiam cih leh, Iran te in tua Israel te a dodo teng, proxy war kici, Hamas te, Hezbollah te, Houthi te, tuate tungah galvan na na zuak den ahih cianga tua Israel te a hehna suak hi. Iran ten bang hang galvan zuak cih a hoih lamin gensak le hang bel, leitung gam tampi US te khawngin tua dan nuclear neih nang khaktan nopna tawh sumbawlna na na khaktan zel ahih cianga a zuak theih sunsun galvan amau zong a sumbawlna nga a zuak zong hi leuleu thei. In a hiang amau in galvan zuak pen Israel te a ding siatna tung ahih cianga Israel ten hih Iran pen amau khut lian tawh hong do loh hang mi khut tawh hong do hi cih ngaihsutna om a, buaina tuak hi ci-in ah kei ngaihsutna hong gen nuam ing. Sia, nang bang gam lian gam that khat makai hi lecin, right wings maw, leftist, koi bel na hi dia ci-in ah, right wing cihte tua Donald Trump te pawl dan, tua ciangin ah Japan gam a Takaichi te pawl dan, tua dan nam, leftist cihte tua dan gal khawng le khantoh kei ding khawng tua dan nam hi kei, leitung a democracy le suakta taka kalsuan ding mate biakna khawng zong ut bangbang biak ding cih dan lama US gam hi le Democratist te i paizia pian hi-in ah, gam lian gam makai khat hi leng bel tu laitak right wings mahmah ding hi cin ki-um zaw ing. Donald Trump tha pia mahmah zaw ing. Tua dan a mipi thuneihna khawng a tam luat teh, kei thuneihna hi, kei thuneihna hi, tua dan a mi khempeuh in a neih teh gam kimakaih zo nawn lo. A ki-uk zo lo democracy sangin ah a ki-uk zo communist hoih zaw. Tua leftist te thungaihsutna ci mai ni, ut banga om gawp thei ding mihing i hih nak leh, ei hoihsak bangbang a hoih hi pah cihte pawl in pen mihing palangsak mahmah hi cia kei bang a ngaihsun hi. Tua i cih ciang democracy te ki-ukzia hoih lo cihna bel hi kei in, democracy zong hoih mah ahi zong, democracy ahi phial le zong a ki-uk zo democracy, a kinungzuih zo democracy hoih a, a ki-uk zo lo democracy ahi ci om peng gawp khat sangin ah a tawpna autocracy nangawn hoih zaw lai ding hi ci-in ah kei upmawhna hong gen nuam ing ei. Sia aw, na thugente zak nop huai lua. Kong dot nop khat, pawlpi thuneihna a bei teh cih thu pen ka zak cil hi ven, Lai Siangtho ah a om mah maw? Ci-in hong dong in ah, nunga i genna sungah pawlpi hun ci-a gen i ve tu laitak maw? Lai Siangtho sungah hehpihna hun a cih pen pawlpi hun in, Topa Jesu a um mi khempeuh pen khat tang guak a om veva cih bang om lo. Pawlpi sungah a om hamtang hi-in ah, tua pawlpi thuneihna hun pen a bei hun hong tung ding. Tua mi siangthote laktohna a kici bang pen Kawl Lai Siangtho sungah na gen lehang, a tendaw ci sawng cincin ah pawlpi a kilaktoh hun hong tung ding. Rapture i cih pen maw, a tendaw tengse cin kici-in ah, Topa Jesu pen pawlpi a lam ahi ve. hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding hi cin. Thu um mi khempeuh pen pawlpi sung om tua i cih teh ei chat te a genna hi, tua i kei le thu um mi mal khat kimciat a genna hi cih ama i muhdan bel om in cin. Ahi zongin ah thu um mi mal khat kimciat i cihte zong pawlpi sungah om to veve lai in ah, tua Atendaw Tengse Chin a kici pawlpi a kilak to hun ong tun khit teh pawlpi thuneihna om nawn lo ding, pawlpi ah zong Pasian thu kigen nawn lo ding, Pasian thu a gen thei zong a om nawn lo zah donga pawlpi vangneihna ong bei ding. Tua hun pen Lai Siangtho sungah a om mah hi ci-in ah kei theihna cianga ong dawng nuam hi ngei. Sia na nuihte ithuai hong sa veng aw ci. Tua dan nong comment uh ciang no zong ithuai mahmah uh ciang guai. Lungdam ei. Lungdam lua ei sia, nih vei hong dawng ta cei, thu manpha tampi nisimin na ngak den i ngei ci. Lungdam mahmah i ngei kei zong. Comment tawh thang bia zelte zong, like ong meksak zelte zong, subscribe ong meksakte tungah zong lungdam mahmah ing. Sia na thugente man mahmah ei, hong gen zelzel lai o ci. Lungdam hi. Tu laitaka piang thute bel ahih leh kikhel thei nawn lo. Mailamah bangci ong piang ding cih gente bel a man om ding, a man lo om ding in lungdam hi. Mikangten Sente bengcin tawh susia na cih ciang ka phawk khat. ZRA ten Zogam a bingcing in Zomite mah a siat nading a gelna mah ahi pah diam? Hong dawng pong o hih thu please ci-in ah. Hong dawng pong o. Pong cih hong pa kiukiau ven maw taw. In hih US, Mikangte bing hong cinna bel India, China kim khawng maw bing zuak amau nasia taka tua hun lai-a amau i thudam gal kidona sungah bing zong amau i strategy mahabyuha hoih khat a zat uh hi-in ah, tua in mi tampi bel Asia gam sungah siasak man hi. In tua ciang Zogam sungah ZRA ten bingcing cih lian bel ahih leh tua dana comment ken pia veva thei lian lo hi. A zenzen in ZRA te bangin bing na cing kei un a ci ahi phial zong a Zomite bingcing lo in i om zo diam cih dotna hi zaw hi. Hih kipawlna ten ong phal hi, hih kipawlna ten ong sawl hi cih theih ding paulap tu laitak bang a om ahi phial le ci nei maw? A zenzen in kipawlna khat peuhpeuh in na cing kei un, na sem kei un ong ci hileh a mite bing a cing lo dingin i om zo ding hiam? Tua dana kipawlna khat peuhpeuh in phalphal lo cih sangin ah ei mimal in limtaka ngaihsun a i khentat ding thupi zaw hi. Hih kumpite khawng ong thei lo hi peuhmah lo in ah, ahi zong ong buaipih lo. Bang hang hiam cih leh tu laitaka hih mite in tua dan ong sem leh hih mite pen zawhsa hi ei. Tua dan gamtatna ong nei leh a kisia masa ding pen amau teng mah hi ei cih mi in ong thei lel in. Tua zahpi a kuaman ong vei lo. Hi thei hi hen lai hi le bel ei mi sungah kipawlna tuamtuamte in mate minam itna veina tak tawh i minam phattuam nading ahi taktak leh kipawlnate in a bei tua dan nasepnate a bei nanga khaktan huai mahmah hi. In kei hih Tonzang gam khawng zong pawlkhat va pai ngei in ah, tua dan a kikhaktan nang bel tu le tu in kei ngaihsutna ciang a piang peuhmah lo ding hi. Khua pawlkhat a pastorte mahmah in zong inn cing a, tua zavom pen sawma khat mahmah biakinn sungah pulpit tungah a ki-ap dinmun a tungna mun tampi om in ah, Tonzang gam bek zong hi peuhmah lo in ah, Tedim gam zong tampi a om hi in, tua pen kipawlna khat peuhpeuh mawhsak ding hi lo a, mikim innkuan kim i vaipuak a om ahi hi. Nidang lai Zomite in ah gentheih haksatna zong tampi tuakin Pasian a upcil hun lai-in, Tonzang gam pan kihawlkhia cih mah, a innsung pan kihawlkhia cih mah, a innkuan hihna pan kihawlkhia cih mah, pa le ta kikal a kikhenna cih mah, tampi tuakin ah zawnna haksatna tampi a tuak lai nangawn ah, ei pute pate in ci pak ni, Pasian nusia loin len tentan hi. Tulai sang amau a hau zaw hi lo hi. Ahi zong tulai a khangthakte leuleu in, tulaitak pen hun siat laitak hin Pasian in a zenzen a deih kei phial le zong ong telsiam in teh ci a, Pasian tawh ei dah ei ngaihsutna sunga kilemna bawl ziau, na le muh bawl ziau in a kisem in, i paulap bel sumbawlna haksa ahih teh, nek ding dawn ding om lo ahih teh, tua nate sep tangin alu khawng kawpi khawng i cin hang lampi lak kihong lo, kizuak thei lo ahih teh ci a kigen hi. Ahi zong tua haksatna i paulap hun laitak pen Zogam panin ah gamdangah mi tampi om, dollar ne tampi om, Malaysia, Thai ah, India, US ah tampi a om hi in. Inn hoih lo hoih zong tampi mah a kilamto ziahziah hi in. Zawn pen i paulap hi bek in. Nidang lai-a pu le pate cihtakna pen a kiban vet lo hi. Mawhsakna le mawhsak lohna, man, man lo cih bel tua. Ken man hi ka ci zong kei thu hong kimang kei inteh, man lo hi ci zong la ei thu hong kimang lo ding ahih teh. A man le a man lo, nasep hoihhoih lo tuate zong gen nuam tuan keng in ah, ahi zong i pu le pate cihtakna pen kiban nai lo hi le kilawm hi. Pu le pate i Pasian tunga cihtakna pen khangthakten delh mahmah ding a kul lai hi. Paulap hoih khat i neih cianga nusia ziau cih dan nam peuhmah pen Pasian thu tawh kisai ah i zat loh ding hoih zaw ding hi ci-in ah tha hong pia nuam ing. Sia aw, voksa pen sanin mah a hiam? Lai Siangtho sungah voksa ne lo ding kici mah hiam? Hehpih takin hong dawng in, ci-in gen in ah. Lai Siangtho tawh kisai a hong dotna hi leuleu in ah, voksa pen sanin mah hiam cih leh sanin lo hiam cih tawh kisai, nek ding le nek loh ding tawh kisai in. Kei bang a ne hi ing, limsa peuhmah ing voksa maw. Bawngsa bang hi leh thum vei ciang mah kizawn a ne leng kiduh nawn pha lo hi. Aksa khawng zong tua dan dektak mah in ah. A hang voksa bel nisim ne leng kine zozo in. Voksa a ne lo maw, ne nuam pipi a a ne lote bel hehpih huai sa phial ing. Ahi zong amah i cidamna khawng tawh kituak lo a, tua dan tuitu khawng nei mate, tua dan a a ne lote bel ahih leh an kam khat sangin cidamna thupi zaw tham ahih manin ah, tua dan a ne lote bel tha pia mahmah ing. Hin Lai Siangtho vai a pai kik lehang, Lai Siangtho i sim ciangin ah a huampi in en lehang thu nih kimu thei hi. Gentile te le Jews te. In Lai Siangtho sungah Pasian in van na khempeuh piangsak ahi ve. Mihing ganhing piangsak in Adam kiang lian a Pasian in bang gen hiam cih leh, gah le tehte, singgahte, tua dan ne thei hi ci-a Pasian in gen hi. Na singgah na ut bangbang ne inla, ahi zongin ah huan laizanga singgah ne kei in, tua ciang lian gen in ah Adam khangah sa kine lo hi ci-in ah kimu thei hi. Ahi zong leitungah tuicim hong tung in ah nuntakna nei khempeuh Pasian in phiatkhia in. Ahi zong Noah i tembaw bawl, mihing ahi Noah hanga nuntakna nei ganhingte kihonkhia hi. Tua cianga tua tuicin hong bei takteh Pasian in ah Noah kiangah huih laka leng vasate ahi zong, tuipi sunga omte ahi zong, leitunga ganhing, a bokvak ganhing, ganhing khempeuh na ne thei ding hi, an dingin nang kong pia hi ci-a Pasian in Noah tungah gen hi. Adam tungah a gen pen mi khempeuh tawh kisai hi, kei le nang tawh kisai hi. Noah tungah a gen zong kei le nang tawh kisai, mi khempeuh tungah kisai in ah, tua ganhing khempeuh a cih sungah vok zong pa, saisa duhte a ding zong pa, na khempeuh kine thei hi. Noah khang pan hun hong paisuk, hong paisuk in ah Abraham hun, tua ciangin ah Israel a kicite hong piang hi. Abraham i cih sungah zong Ishmael om, Isaac om, tua gel bek hi lo, Abraham in ta tampi nei lai. Tua Abraham ta dang khempeuh zong i denga Noah khang sungah na khempeuh ne thei cih sung kihel hi. Tuate tua Abraham sung pana Isaac, Isaac sung nangawn panin ah Israel le Esau tua hong piang hi. Tua Israel te tungah a tuam velvel a Pasian in ah Moses tungtawna sanin le sasiang na na khen kik in ah, a tomin gen leng voksa pen Israel te a dingin sanin hong suak hi. Ahi zong Noah kiangah Pasian in na ne thei a cih zaw pen tu dong Pasian in cancel nai lo. Ahi hang Israel pen no hong kiteel tuam mi ahih teh, hih dante ne khua, hih dante ne khua hi lo, na biakpiakna ding uh hih dan, na gamtat dan ding uh hih dan, ci-in gen in ah, tua pen Israel te i special a zuih ding thu hi. In Israel te hi lian le hang bel Moses thukham i zuih nop leh, Moses thuhilhna i zuih nop leh voksa nek ngiat loh ding hi ziau hi. Tua le tun ei Israel te la hi lo limlim a, Moses nungzuite hi lo a, Topa Jesu nungzuite hi teh voksa ne khuai diam ci leuleu le hang, Israel la hi lo. Ahi zongin ah Lai Siangtho lui ahi zong, Lai Siangtho thak ahi zong pom veve in ah, ei Christian ten, Jew Christian ahi lo maw, Gentile Christian ten voksa ne khuai diam ci hong kidong le bel, Lai Siangtho sung na ne ken ci om nawn lo hi. Gentile te tungah, Gentile te tungah ne ken ci a kigen lian penpen thum hi inah, tua ciang zuih ding khat hi. Sawltak Lai Siangtho sungah na om inah, ne ken cih thum sungah bang hiam cih leh, khatna sasi ne kei in. Nihna ah gawlmek a kithat ganhing i a sa peuhmah ne kei in ci. Tua ciangin ah milim biakna a kipia sa limlim ne lo ding, milim biakna a kipia an ahi zong. Gentehna in lutawlte i biakna tau mai-ah a kilui khat pen, a kilui khit takteh amau paisam lo ahi ve. A Pasian a piak khit uh teh amau a na ne kik hi in. Tua dan milim biakna a kizang khinsa na khat peuhpeuh ne kei in ci. Tua ciang zuih ding khat pen numei pasal mawhna bawl kei in ci inah gen inah, tua pen nungzuipite inah ko makaite le Kha Siangtho kithukim in kong pia uh hi ci a kigelh lian inah, Topa Jesu um a, Kha Siangtho i up leh nek loh ding thum om a, zuih ding khat om hi. Tua sasi nek loh ding cih pen Israel-te tung zongah Pasian in gen a, denai gen mi khempeuh, leitunga mihing khempeuhte tunga Noah tungtawna Pasian in thupiakna gen laitakin sasi na ne kei in, a si le a sa ne khawm kei in ci inah Noah tungah zong gen hi. In kei Gentile-te, kei tua sawltakte Lai Siangtho ciang zong zui zo kei ning in, tua hi kei leh Israel-te a ciang zong zui zo kei ning in, Adam le Noah tunga, mihing khempeuh tunga Pasian in hong gen zaw zui ning ei na cih phial la zong, Noah tunga Pasian in sasi nek khuan pia lo hi. A si le a sa ne khawm kei in ci a gen inah, tua pen Israel-te tungah zong kizang suak, tua pen Gentile-te tungah zong kizang suak a, tua lo bel sa namkim, Gentile Christian ten nek theih ding hi ci inah kei muh theihna ciang maw, kei ngaihsutna hong hawmsawn nuam hi ing. In ahi zong tua Gentile Christian te tungah hong kigen thu nangawn mate, Pasian tawh dena i gen dan hong na le sam lo dia tua laitak tua dan hi ven ci a, na le muhna bawl phial uh le bel, tua bel no tawh kisai ding ci mai ni. Pasian in bel hong gen lo hi lo. In en i zuih ding le zuih loh ding ei teel ding hi ding hi. Sente hong gen ve, Sente buaina nasia lua, a nuai a pa kiman ci, Sente sunga buaina hong gen ve na ngak ning maw ci inah, tua Sente hong buai a gen pah dinga hong gen hi inah zong gen khin hi hang. Ahi zong hih Sente pen tu laitak amau i a matpa thukhenna lian zong om nai kei, kua dan ciangin ah Sen gam hong pai ding kigen thei lo. In tua i gen hun lai-in pawlkhat in zong comment mah bangin ah tua tawh Sen gam zong tua zahpi in kikhel ve vana piang zo khol kei mah inteh, Communist Party mah in control zaw ding hi cin ken kei bang a um hi ing maw. Xi Jinping khut nuai ma om zaw phial ding hi cin a ngaihsutna gen nuam hang. Alberta thu bang nong gen pen thupi sa mahmah ing ei sia ci. Tua Canada gam sunga Alberta gam ke khat US ten a na tuam hopihna uh tawh kisai a i genna thu hi. Trump pen kilemna khat mah hi ei. Sen le India kilemsak, Sente le gam dangte kilemna a pia pa ci-in pahtawina piakhuai ei ci. Trump in bel kilemna tampi ama hangin a leitung hong piang kik zaw mah hi maw. In Trump zong ama gamtatna hoih tampi om. Ama, aman bel hoih a sep khempeuh hoih a sa hi inah, gamtatna hoih i cih se teh ei hoihsak ci ni. Aman ama sep khempeuh hoih a sep hi. Trump sum bawl dan siam va cih sangin sumdawn a siam kawm a Ukraine kapkap a mi tamtak thattu Putin in Ukraine a do nawn lo a, tua gal om daihsak baih ahihna dia Indian Russia namgimtui a lei nawn lo a, Venezuela namgimtui a lei zawkna dia Trump in India thuzawh pen thupi zaw lo hiam ka ci zaw hi ci. Tua zong a man bel hi maw. Sumbawlna tawh US ten ama i meitui a khot nang deihna tawh India kaikhia ziau hi cih sang, Russia Ukraine gal a kilem theih nangin ah Russia te meitui kilei nawn kei leh Russia hong zawng dingin, tuate Russia Ukraine gal hong kilem ding hi ci a Trump in a sepna hi lo hiam ci-in ah man mahmah hi, hoih hi. US i cih mawh a sasa khol kei zaw ing, i sanggam uh hi zaw ve aw. Amau suangtu Joseph tapa nihna Ephraim suante ahi uh hi. Ei Manasseh namte le hon suangtu Joseph mah na hi ve aw. Eite pen Joseph tapa khatna i hi uh hi. Ephraim USA te bel Jacob khuttak lam ngakna tangtu ahih ziak vua khuavel a gam hausa penpen na suak uh ahi. Eima nasep minamte, Ephraim USA te bel, eima nasep minamte bel Jacob khut veilam ngakna tangtute i hih ziak uh a tualniam i hi uh. Ephraim suante vanga ni khat vei tei ciang kang ding uh hi. USA ten le unau laigui kizom i hih hon phawk panpan ta uh hi. USA te pen Joseph i tapa upen namte hi na. Tua ciang ei Zomi lamte ci ni, hi Asia lamte pen Jacob i veilam khut a kingakna maw, Joseph tapa neu zawte hi a, USA te pen tua khut taklam kingaknate ahih manin hau a, eite pen ahih leh veilam khut kingakna ahih manin a zawng hi hang. US ten pen sanggam khat hihna tun hong phawk panpan hi ci na. Tua dan a mate, kum 2000, kum 3000 tangthute limtak a kan zo i om le bel historians maw, tangthu kan siam penpente suak ding hi hang. Ken zong thei lo ka hih manin tua bel hi hi, hi lo hi cih theih nang om peuhmah kei in, ei upna dan ciat hi ding hi. US le China vanbawlna lam ah China tu laitak top one na cih pen hi kha mah inteh. Ahi hang khangluite a tamzaw in bang hangin Germany le Japan friend na ci tangtang uh ai tam? China vanbawl a hoih loh man ai tam? Copy mah ai tam? Ai zaw tam maw, a lem le hong reply kik o maw Sia Thang ci na. Germany, Japan friend te vanbawl hoih zaw cih tangtang uh pen khangluite hun lai a Senten vanbawl thei nai lo, tua khat. Tua van a bawl khit uh zong ciang tu laitak Germany vante leitungah a hoih a minthang lai. Kiphatsak na pen a neih uh Germany te i mawtawte maw, Mercedes te khong leitung a tam man pen ahi ve. Germany company a hin a hoih tampi om. Germany van ahih leh hoih, Japan van ahih leh hoih, Sente a cianga tua zahpi a bel quality lamah hoih lo. Tuate hoih lo i cih ziau zong teh koi gam a kizuak teng hoih lo. Tua kan kol lai na Sente van diakdiak bang ahih leh Kawlgam a zuakte hoih lo. US lam, UK lam, Norway lam, mihau gam a zuakte hoih mahmah hi leuleu. Bang hang hiam cih leh i lei zawh zing, ei hauhna le ei lei zawh zah tawh kizui a Senten hong bawl thei uh. US company tua iPhone te bang na na ngaihsun le hang, iPhone 16 Pro Max cih khong bawl in. Tua hi ziau la lama bawl uh tampi man in a, a lei zo ten lei zo, a lei zo ten lei zo lo. Teng 70 bang man ci pak ni a thu in. Ahi zong Sente a leuleu te Kawlgam sum teng 1 man nangawn a zong phone kilei thei, teng 1 le lang man a zong kilei thei, teng 10 man i deih le la om, teng 20 i deih le la om, teng 30 le i deih le la om. Tua dan a nam a om suk diudeu in a, tua pen sumbawlna lamah pilna man mahmah khat hong hi kik maw. Tun gentehna khat vei zong i gen ngeisa, Sen gam pana khedap hong pai, Suphanat, Tai khedapte hong pai in a, Sen gam pan Mandalay hong pai, Mandalay pan Kawlpi hong pai, Kawlpi pan Tamu a pai, khon hoih lai bang hi leh Tamu pan India pai, India Aizawl khawng a kizuak ci ni ei. Tua ciang Sen gam lian mah pan Tai khedap hong pai in a, Mandalay mah hong tawn, Kawlpi mah hong tung in a, Tahanzi a kizuak. Tahanzi pan lei lecin tua Sen gam khedap pen hoih lo. Ahi hang India pan Sen khedap mah India pan lei lecin tampi man hoih. Tua pen bang hiam cih leh ama gam tawh kizui a, van zuakten hih namte zuak leng hih gam ah hong kilei zo in cei cih, ama i hih zawh zahna ciang tawh na na la toto in a, tua khat ei a lei lamte zong a kisam i hi tam ci-a ngaihsutna zong pawlkhat om hi. Ahi zong a leitung bup lian a van hoih a minthang taktak bel ahih leh Germany te bawl sunsunte khawng tampi zong man in a, quality hoih zaw veve hi. Sia, tua le US in Iran kap henla hileh bang hamphatna ngah ding, Iran tawh kizom Sen le Russia in bang ciang supna ngah ding cih nong gen thei dia ci. US in Iran kap le bel US in zong supna hong tuak masa phot ding, hamphatna ngah ma, galkap bangzah si, sum bangzah bei, tua dan hong hi ding. Tua ciang ama in galpilna pen limtaka mitsuan mitphelep lo lianga a en maw. Sente Russia ten US in galdo dan tua dan hi ei, galvan tua dan hi ei, hong telkhia ding in a, tua khat. Hamphatna ngah nang a bel, Iran te nuclear te ahi zongin a, Iran te meitui te ahi zong US khut sungah hong tung dingin, US te a dinga phattuamna tampi, thakhat thu lian ahi kei zong maw, Iran amah le amah ki-uk theih hun a piak kik dong kum bangzah zekai ding a kithei lo. Kum 20 zong hi thei, 30 zong hi thei. Tua sung in ah tampi a sum in ah metna ngah ding hi. Iran tawh kizom Sen le Russia ten bang ciang supna ngah ding ci ahih leh bel, Russia lian bangin Iran hangin supna tam ngah lo ding. Bang hang hiam cih leh, Russia in pen meitui Iran te tung pan la lo. Ahi hang Ukraine gal a dona ah a zat uh missile tampi, drone tampi Iran te piak hi in, tua lamah Russia te tawm khat thazawm tuam ding. Sen ahih leh bel Iran te tung pan missile zong lei kei, galvan zong lei kei in, a diakdiak meitui pen ni khat a peipa a million sim a puak uh hi in ah, tua teng hong khawl lian leh bel Sen gamah van man hong khang ding, company te ah na hong buai ding in, meitui phualpi ahih manin ah buaina hoih khom khat bel tuak ding hi. Sente le India kigawm le leitung pi sang mimal a tamzaw mai dia le sia ci in ah tamzaw lo ding hi. Leitung bup mimal om vekpi pen billion 8 val deuh om a kituat hi in ah, billion 8 sungah Sen le India kigawm le billion 3 pha nai lo deuh hi. Ahi hang a lang dektak bel cih toh theih phial hi, cih ciangin gen ni. India te pen Pu Trump koidan hong kalsuan ding ci a theih lohna pen, Pu Trump pen kumpi dangte tawh kibang lo a, Pasian ompihna kilatna ahi ve. Mailam a Pasian deihna bang a piang dingte i theih kholh loh mah tawh kibang ahi ve. Pu Trump pen Pasian teel ahihna latna hi zaw hi ci. Donald Trump bel Pasian, kumpi khat peuhpeuh bel Pasian i theihpih lo a kumpi suak bel om kei in cin, tuate tungah special a Donald Trump ngiat maw, Pasian a teel ahih leh zong hi kha in cin, sih theihna tuakna mun tampi pan Pasian in kem a honkhia ahih teh bel, Pasian theihpihna bel Donald Trump tungah khauh mahmah ding hi ci in ah upmawhsak ing. In ama gamtatna le ama i nasepnate bel ahih leh, kigen thei kei in. Donald Trump in kumpi a ngah toh ma hun limlim in ah, pastor minthang pawlkhatte khawng a gen mah bang, Donald Trump hun pen leitung i president maw, Christian president Donald Trump bek hi ding hi, Donald Trump a tawpna hi ding hi ci a amau a na gen uh hi in ah, Donald Trump le Kamala Harris vote hong kidem laitak lianin zong mi pawlkhat in Kamala Harris in ngah zaw ding hi ci a lamet uh hi in ah, ahi zong tua dan a a kiteel kidem hun pan, vote zon a kidem hun pan kipan Donald Trump in ngah ngiat ding hi ci a siangtak a a genkhol zong a om hi in ah, a genkholhna uh zong hong man in ah, ama i kumpi a tam a tawpna pen US Emperor a tawpna tawh hong kizop toh lai le bel, tua pen US pen Christian gam tawh kipan a Christian tawh tawp hi cih maw, tua records hong om lian ding hi. Iran in a biakna vai a Israel te leitung pan beisak ding a cih hi mawk in, tua bang lungsim bel nuclear neihsak ngam huai lo hi. Iran le Muslim peuhmah in Israel le Christian peuhmah bawlsiat a mudah i theihsa tek hi. Muslim gam khat peuh in nuclear nei hong om leh Christian ten thuak ding cihcih na mu thei hiam? Mu thei phial mai ngei, lungdam ei. Christian bawlsiatna lian taktak bel tua dan a nennena ci mai nei. Hong omna bel Muslim gam zaw deuh pian le communist gam zaw deuhte hi in. Ahi zong mailam hun ding bel kigen thei kei. Christian gam a i ngaihsut mahmah na mun khawng nangawn zong pan Christian bawlsiatna hong kipatna mel kigen thei lo hi. US gamah Obama in kumpi a sep hun lai in ah, Christian bawlsiat ding kipan khin hi ci a zong a kigen hi in. US gam i cih zong tu laitak Christian gam bang khat a i ngaihsut hang a, mi 100 a mi 40 pen Christian na na hi nawn lo. A Christian a om sunsun mi pawlkhatte zong ci mai nei, Christian thupom zia a kip nawn lo tampi a omna mun hi in ah, mailam hun ding bel bangmah kigen thei lo phot hi. Ahi zong a tom penin bel tu laitak dinmun lian ah communist gamte le Muslim gamte ah Christian kibawlsiatna tamzaw deuh ahih manin, amau pen nuclear hong nei uh leh Christian te a dingin zong buaihuai kha thei mah ding hi. Senten US in Iran a kap ding deih mahmah zaw dingin um ing. US in Iran kap le Russia in Ukraine a kap zawn lawh dikdek bangin US in zong hong nopzawh khol lo ding a, hong zawn lawh thakiam lawh dikdek lel ding ahih manin Sen in tua ding a deih zaw khinkhian lel in na um zaw hia sia ci. Kigen thei lian kei ei tua bel. Kido phial zong US bangin thakhat thu a zo pah lo ding. Venezuela dan lian a piang ding bang hi le bel do kei vo, do kei vo ci ding ai ve. Ai hang Russia Ukraine bang a piang ding hi le bel Sen zongin kido lel ve vo tua ci kha mai ding e maw. US te ni le hun tampi tua mun hong bei ding ai ciang a. Ne zong Donald Trump in tua pen nak tel lo mahmah, Putin zong Donald Trump in a gensa e. Hih gal pen tu tan vei na do pen nang paper tiger maw, laidal galang hi lel teh cih khawng a na genin Donald Trump in Putin system pen zang peuhmah lo ding. A zenzen Russia Ukraine a bat tuak phial le zong Donald Trump in a kisap le Iran gambup dimin thau bom a khesuk phial zong tua dana Donald Trump hong pai nuam kha lel ding ai ve. Tua Russia le Ukraine kido dana dama kido dingin bek khat khawng tu kha la dingin tuate mai kha khawng ciang tai khat khawng mainawt zo ding tua peuhmah gal kidona sungah Putin i khialhna lianpi hi na Donald Trump in tua khialhna zawzen bel hong khial lo ding hi. USA in Sente a sinna hong kap nop mel a theih loh. Iran pen US in kap leh USA le EU te zawn lawh ve. In US ten bel zawn lawh kha ding. Ai zong hun tom pen sunga lak lian ding. Tua bek Donald Trump in hong zang ding hi. A kisap le B2 Spirit te khawng tua mate Iran lubawkte i omna teng ban nuai lel ding hi. Senten Iran huh mahmah inte a huh dan ding pen Sente nuntakna nakpi khat hi ven ci. In bel hi bel upna hi na zong a sawt lo nong kido kha mai thei ding uh ahih teh tua ciang kitel ding hi. Kei upna bel Senten huh tentan dingin um lo hi. USA in Iran te kap takpi diam? Upmawh thu hi lo, nang i muh dan ta net. Tua dan level ciang lian ahih le bel kap loh phamawh dinmun a om ding hi. Iran te nuclear pen a sawt lo a nei ding hi ta. US te genna maw, kha khat kai nawn lo ding tua gen. Ai hang US ten Iran te a kap nop mana nuclear nei dek tak uh teh a ci ahih le bel kigen thei lo. In nuclear nei ding dinmun a om takpi ahih le bel kap loh phamawh in a kikap ding hi ci na um hi. Masa pen sia Kawl le Tedim tai bangzah pha dawng kik o le ci. Kawl le Tedim pen tai 50 lian cih theih phial hi ei maw. Nai mahmah. Khon hoih lai bang hi leh, Tedim a na ka sep lai bang hi leh, Tedim a ka zum ka uh pen nai 8 le lang hi na, Kawlpi pan zingsang paito in a Tedim a nai 8 le lang zum kah hun a kitung lian hi. Lam nuam in a cycle tawh kitaito zeze nak nop hi ven. Hi na yang tun bel Kawl le Tedim pen tua dan kitung ziauziau nawn lo maw. Sia Thang, Malaysia Zomite kilem nading International Zomi Peace Conference ah na pai sawm na ci. Pai sawm kei phot i ngei mate. Zomite kilem nang khong tua banga Peace Conference khong bawl sansan cih bel bawl loh sang la hoih zaw e. Bawl loh a kilem hi leng bangza hoih kan ding cih i lungsim sung koih leng mata. Rare earth min a gen uh teh kum 10 bang lut ding ci uh a bawl nadin siamna engineer maiza a kigawm khawm ngai ci uh hong hilh cian o Sia Thang ci. Tua rare earth misia tattuh pen a kibawl theih nang kum 10 bang zekai cin kigen uh hi ci a hong gen hi na. Misia tattuh pen a van pen om napi in a kizang kik a bawl nang pen haksa mahmah citciat in a, a tawm pen a siam pen ten a bawl zong kum 3 kum 4 lo a piang lo ding. Tua ciang Sente bangin a genna US ten tua kipan dingin leitung gamdangte i zat hong zatpih theih ding khawm a maw, zuakzawh ding khawm a na bawl nop uh le bel a tawm pen kum 20 le kum 5 kai ding hi ci a amau a na tuatsak uh hi. In US ten Donald Trump i a genna lian ah en tua rare earth i nusiat zawh pen kum 30 bang pai khin hi ci a gen hi. US gam ah pilna ahi zongin ah sepsiamna ahi zong nasia taka hong septo le bel kum 3 kum 4 ah hong kizang thei sam in cin, zuakzawh ding dongah amai bel pawlpite zatkhawm ding dong hong sep sawm uh le bel kum 10 pan a tungsiah kai hamtang kha ding hi. Germany te pen US deihna zui in um keng, tanglai lungsim pua minam hi cing ci. Germany te pen minam lian lungsim a khauh mahmah veve hi na. Hitler in Jews te mi tampi a thah Leitung in zong hoih kisa lo, phawkna zong tampi kibawl hi mah ta leh tunai khawng ciang Hitler pen pahtawina a pia mi pawlkhat nan om lai hi. A Germany sung ahi zong kipawlna pawlkhat in ahi zong ci ni. In gitlohna lamah a nasep pen a pahtawi cih sanga Germany minam lian lungsim nangot, Germany te kumpi nam hi cia nasep hoih hi cia tunai khawngte pahtawina pia zong om lai hi in. Ong koici pai uh diam, lungsim khauh tentan mah in ong um uh diam. Tun zong nuclear khawng nakpi a bawl toh ding ong sawm in ah Europe gam a ko hi ung mah ong ci veve. Sumbawlna lam a ci leng zong Europe gam ah amau a hau pen mah ong hi veve. Tua hin sumbawlna lam ah zong hau, pilna lam ah zong hau, thungaihsun siam zong hau, tangthu gelh siam khawng zong, philosopher khawng zong tampi omna mun hi in, Sente mai-ah ci mai ni, Sente le hih nisuak gamte mai khawngah ko zong no thu ong mang nung bel a ci pak zeng ding nam hi kei. Deih loh pen thu le la khat piang leh US te mai zong a mate a khukdin pak nam ding bel hi kei. Ahi zong tu laitak lian a US te tawh NATO sungah kipawl in ah US te i galphual galkap tampi a omna ahih manin ah a kilem thei mahmah uh suak hi. Sia aw, Pu Trump in tu tung kumpi hong ngah lo hileh tu zawh kum 10te leitung a buaina kuamah in kham zo lo dingin na um hia Sia Thang? Iran in bang nuclear ut bang na bawl dinga kihtak hong nei lo ding ci leng leitung a buaisak zo ut tam Sia aw? Pu Trump pen Pasian in thu-um mite le Israel mite le leitung hong it lai mana kumpi dinga hong piak ai tam? Nang muhdan hong hawmsawn in. Iran le Sente in gualzawhna hong ngah loh ding ut hang ei. Sente pen pheisam hi. Iran le Muslimte pen muihauh zah a kihtak huai uh hi ci-in ah a masa ang genna pen Trump in kumpi hong sem lo hileh tu zawh kum 10te leitungah kilemna, buaina maw, buaina kuaman kham zo nawn lo ding ung ci hi in ah Trump hanga leitung kilemna hong kikham zawh le bel hoih dingin, bang hang hiam cih leh peace to strength maw, thahatna hong zang ahih manin. Ahi zong thudam kalsuanna lam a gen le hang UN ah tukhawm lei le thukikup khawng kul lo a ci pa hong hi leuleu ahih teh. Amah hang, amah hun sung lianin bel mi in ama thu mang dinga, ama hun khitah leitung i paizia pen a tuampi khatin hong kikhel ding hi. Tua ciang nuclear galvan a nei khempeuh in a veng a pam a mawk kap bel hi sam lo in ah, ahi zong Iran ten bel Israel a kap pah phek lian ta ngial ding hiam zong kigen thei kei. Kei upmuan bel zong kap ngam pah tuan kei inteh, bang hang hiam cih leh Israel te zongin nuclear nei hi in, no nong zat uh le ko zong zang dung cih hi lel dingin kuamah a met zaw ding om lo ding hi. Trump pen leitung kumpipa hi. Iran ah a nasepnate kiciantakin na gen dia ci. Trump pen leitung kumpipa hi cin. Leitung bup kumpi amah om ahih leh mate nuam ngial lo dia maw. Kei theihna ciang a bel Donald Trump pen USA te kumpipa hi in ah, USA cih bel leitungah gam thahat pen khat hi. Gam thahat pen khat a kumpipa tua ciang hi ci-in ah kei theihna hi. Trump pen a hoihnate tampi om in, ahi hang a bel pawlpih teng a thusim loh pen mailam a ding hoih lo ding hi. Bangzah in gam khat a hat hangin bel pawlpih kician nei kei leh a kiamsukna ahi hi ci. Tua pen khat in na na reply in ah, kumpi sem khat in tua zah ahih ngam le bel amah kimuang hi pah hi ci, man lua mahmah hi. Amah kimuang ahih cianga ahih ngawp hi. Venezuela kumpipa mihing bangzah in cing, amah bek in cing lo, bangzah Venezuela gam veng galkap na leng bangzah si cih khawng e om lo maw ci. In Donald Trump in Venezuela kumpipa a mat hun laitak lianin bel Venezuela te in gamveng galkapte zong tawh cingkhawm, Venezuela galkapte lian nangawn sanga gamveng galkapte zongin a cin hi in ah, a si vekpi bel i gen zel sa mah bangin a 80 khawng a tung hi a vekpi in. Gamveng galkapte bel 30 val khawng si in ah, Donald Trump in tua teng a va nuai zial hi, deihtak bom pen khiatpi a khian a va kap zan hi in. Donald Trump bel sual tat veve ai ve Venezuela kumpipa tungah maw, Venezuela gam tungah. Venezuela pen gam neu khat in Donald Trump nang zo lo ding cih zong theihsa ahih cianga Trump in a na va nuai giap hi in. Tua ciang Venezuela gam sunga sathau teng, meitui teng a utna peuh a zuak dinga gel hithiat cih mawk bel, Donald Trump bel cian deuh maw. Mi gam kumpi khat a Venezuela ten US va sim peuhmah lo, US gam sungah zong va pai lo, na hong kam, na hong cia mate. Iran te dana nuclear khawng a bawl kei cih zong lai loin Venezuela pan US gam a guih theih kham theih hong kizuak hi cih hi ziau lel mawk in. A tuang guih theih kham theih hong kizuak hi na cu le na gam sungah guih theih kham theih lutsak kei ve vua, airport na hi lo maw, seaport na hi lo maw. Tua ciang, mawtaw lam aih phial le zong ka gei om hi lo maw, tuate pan khak ve vua cih theih ding hi napi nai zonga tua dan lama Donald Trump pai se lo inah kumpipa om muang lai khat deihtak buluh man phei Venezuela gam sungah meitui teng kei a hi hi ziau lelin Donald Trump pen khauh pai hi maw. Hoih hi hoih lo hi bel ci kei hangin a khauh pai maw. US India a kilem theih lungdam, US mah hong hat hen, US pa hua a hat semsem na hong hi hen ci lungdam hi. US mah leitung a hat mana tu ciang leitungah tua dana a kiom thei hi. In US i hong hat ding pen lunggulh huai mahmah hi. US in Riyadh amau le amau in hong bawl zo hen la, Sen le US van kilei nawn ngiat loin kizopna om nawn vet kei leh Sente bangzah a buai zo tam ci. Tua misia tattoo hanga US le Sente hong kizom tentan ci le. A zenzen US ten misia tattoo hong nei dingin tua dan hong hi le Sente bangzah buai tam cinah amah sumbawlna i cih pen nang kei kiang pana van khat hong lei ding ci ni. Nang kei kiang pana van hong lei. Kei kiang pan nang van hong lei mana ken summet a ngah hi pah. Ken ka van a khawng hinah tua summet tawh kei khangto kai ve. Tua hi leh tua pen van zuakpa ding a hamphatna. Tua hi leh nang bang hang ka van hong lei hi leuleu. Ka van pen ninbung suan a paih dinga nang hong lei lo, lei suan a phum dinga hong lei loin na zat dinga kisam na hih cia hong lei hi leuleu. Na kisap khat nang kei tung pana ngah hin van kizuak van kilei nai cih pen a tawntunga nang zong met kei zong met. Nang i kisap khat ken hong zuak kei leng nang zong na. Tua ciang kei van zuak khat nang lei kei lecin zong ken zong sum ngah loin a sum a met om lo hi. Kilemna kul hi a ci uh tua hi. A nih tuak un buai tuak uh inteh. Ai zong US ten gamdang pan la thei hi. Tua US te i thahatna maw, Sente khaktan ding inah India pan la ding maw, Indonesia pan la ding maw, Japan pan la ding maw, Korea pan la ding maw, tua dan la thei. A tamzaw tua mah bang liana Sente zong US ah a zuak zawh kei leh mundang hong focus leuleu ding. Africa gam maw, Latin America gam maw, Europe gam maw, tua dan hong pai tuak ding uh hin. A nih tuak un na tuak hin te ci ziau mai ni. 500 manna in te, 200 manna in te cih dan inah a kiciangtan lianin gen thei kei hang inah a nih tuak un na mahmah tuak lel ding uh hi. Sia, mailamah electric jet fighter khawng hong om in na um hia ci. Electric fighter pen mailamah om thei dinga um lel hi. Tun US te tembaw zatte zong na na en lehang meitui kithun nawn lo ai ve. Nuclear tawh a pai ziau hi inah tua nuclear tha tawh a pai tembaw khat pen tuipi tungah kum 20 bang a pai zonga, meitha bei ci om lo. Tua dan a paisak uh hin. Mailamah zong galvanlengte sungah, electric battery dana mate a tuante ta hi kei phial zong meitui kizang lo a, nuclear tha hong kizat hun zong om ding hi cinah um lel ing. Pilna pen kiciangtan lo aih teh. Sia, ei Zomite pen Sen gam Tibet pan a kipankhia in kigen ci leng, hih Tibet gam a om laite ei Zomi khawng a om kha in na um hia ci. Zomi ci-in bel om nawn kei inteh. Bang hang hiam cih leh hih Chin State sunga tengkhawm liliaite nangawn zong kum tawm pen hun sunga i pau lai nangawn kilamdang man ahih maninah Tibet gam pana Zomite i pai hun lai-a a mi a sa in bel ei sisan tawh kibang ci ni a om phial zonginah Zomi ci-in bel om peuhmah nawn lo ding hi, cinah kei ngaihsutna om hi. Epstein file thu a thupi zaw deuh teng le a nasia nasak teng hong gen dih ve. Lunglut peuhmah veng aw, Pu Neu ci. Ei, Pu Neu ci a hong sam tua masa pen hinah ka tute om hin ci ai mate. Epstein file tawh kisai, tu zing a i genna sungah zong tawm khat pai inah tua hong update kik cianginah a kicing zaw inah gen to ding hiang. US le Iran kikap le US a ding supna bangteng a piang tam hong gen kik o sia ci. US a dingin bel a galkapte si thei cih khawng ciang le ama i federal budget kici maw, kumpi in gal a dinga sumzatna tampi bei in cin, tua ciang hi in cin, tua lo Iran te thautang in zong US gam sung bel hong kap zo kei in teh, US gam a omte maw, lungmuan huai mahmah lel hi. Iran te thautang hong len ngeingei leh US ten hong kap khia ziau lel dinga, tai tampi kigamla ahih manin ah kapkhiat nang nai mahmah hi. Ahi zong Oman khawng, Dubai khawng, tua ahih kei leh Qatar khawng, Saudi Arabia khawng a om i om khak leh bel Iran le US hong kido leh tua munte a US galphualte om ahih manin ah Iran ten tuate hong kap masa ding ahih manin, thu nget zeuhzeuh kul ding hi maw, i lau pian leh. In United States lian a bel mipi a dingin zong lauhuai kei. Tua ciang sum le pai vai a zong tua zahpi in sup tentan nang tam kei in teh, bang hang hiam cih leh i gensa mah bang hun tom pen sunga US ten a thaneih khempeuh tawh vitsa nuai lian in cin Russia Ukraine gal bangsak peuhmah lo ding hi. Russia Ukraine gal a bat ngeingei leh lah US in tua panin ah zawn lawh ding hi. Tua bel Donald Trump in sem peuhmah lo ding hi ci-in ah tuni Tahan et dotna dawnna tua ciangin a khawlbawl ding hi hang. Lungdam ei guai, lungdam mahmah ei. Mai-a video a kimu kik ni maw.